Халӑх ыйтӑвӗпе сӗнӗвӗ малти вырӑнта. Вӗсене йышӑнса кирлӗ ҫӗре ҫитерме регионти суйлав штабӗ пулӑшать. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн кандидачӗ Владимир Путин шаннӑ ҫыннисем те ҫак вырӑнтах общество шухӑшӗн лидерӗсемпе пухӑнчӗҫ. Канашлура вӗсем Мускавра иртнӗ тӗлпулӑвӑн пӗтӗмлетӗвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Регионти суйлав штабӗ тӗрлӗ енлӗ ӗҫе пурнӑҫлакан вырӑн. Республикӑра пурӑнакансен унта ҫитсе ҫивӗч ыйтусем ҫинчен пӗлтерме тата вӗсен хуравӗсене тупма пултараҫҫӗ. Штабра тӑтӑшах тӗл пулусемпе тишкерӳ ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ, пӗр-пӗрин шухӑшӗпе, ӑсталӑхӗпе тата ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашаҫҫӗ. Хальхинче вара калаҫӑва Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн кандидачӗ шаннӑ ҫыннисем ирттерчӗҫ. Икӗ кун Мускавра пулнӑ вӑхӑтра вӗсем Чӑваш Еншӗн тата ытти регионшӑн пӗрлештернӗ ыйтусене сӳтсе явнӑ, вӗсене татса памалли майсем ҫинчен каласа панӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн кандидачӗ Владимир Путин шаннӑ ҫынсен шутӗнче «Грани» издательство ҫурчӗн ертӳҫи Наталья Колыванова, трактор тӑвакан заводсем концернӑн пуҫлӑхӗ Андрей Водопьянов тата «Химпром» пӗрлешӳ директорӗ Дмитрий Колчин. Тӗл пулура патриотизм темине, ҫамрӑксен политикине аталантарассине, ҫӗнӗ проектсемпе программӑсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ҫак енсемпе регионти суйлав штабӗнче те тивӗҫлӗ шайра ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ.